Tuaj txug kev txawj xeem ob tug dlaim teb, txiv Cuab Thoj yom, txiv zoo kawg yom. Cov no ob tug muab qhwv li no na, txiv Cuab Thoj ne. Koj seb, tus no tub noj ne, puas qaab? Plawv dlawb plawv dlub plawv lab? Plawv lab muaj los. Kuv lub koj noj ko yog plawv dlawb yog? Qaab kawg. Qaab kawg. Ob leeg no ib lub xwb noj tsis tag. Zoo nkauj heev. แสงตะวันส่องฟ้า Lub hnub tab tom poob tim npoo ntuj, zoo nkauj kawg nkaus li. Tshav ntuj nrig ci ntsa ab, Vajtswv lub hwj chim ua kom qoob loo sav. Yog Vajtswv tsim lub hnub lug kaav thaum nruab hnub hab, Vajtswv tsim lub hnub lug ua kom tej txiv hmab txiv ntoo no sav, tej qoob loo sav na. No yog kev txawj xeem hab nam kev txawj xeem ob tug lub tsev. Zoo nraug kawg nkaus li, nyob saib no mas zoo kawg li sab no na. Nuav yog txiv Cuab Thoj, txiv Cuab Thoj saab peg saab nraag. Ob tug cog tau ib co txiv Cuab Thoj li nuav mas peb tuaj thaum twg ces peb noj thaum ntawd li xwb es. Qaab li qaab na cov nuav na. Ua cas tsob tsawb no ho muab txav pov tseg tsis yog tsawb noj los? Tsawb qus xwb os. Muab txav pov tseg no yog tsawb qus xwb ne yog. Tsis tuaj cem ces poob hab ne yog. Ob tug tsis khoom cem ces poob nplawg nta hov lawm. Los. Plawv lwj tag los. Kab sib txeeb muag noj hu peb. Ok, peb tuaj dle txiv txaus ces peb yuav rov qab nce mus sau tsev na. Ho, hallelujah, lub hli os, zoo nkauj kawg nkaus na, lub hli nyob sau. Plag peb mam lug. Wow, lub hli nyob sau, kuv muab nqug lug seb. Ua yus. Lub hli txawj dlha los xyov yus dlha yus lawm. Yus tshee dlhau es lub hli tsis dlha yus dlha yus xwb os. No na. Ok. Wow. Hallelujah. Lub hnub tseem nyob hab lub hli tseem tawm. Thov kom Vaajtswv tau koob meej.